Магнитогорскехь охьахаьрцинчу цӀийнан херцаршлара 39 дакъа хьала а даьккхина, белхаш берзийна регионерчу орцан министралло. Тахана лаьтте кховдор бу белларш. Магнитогорскерчу, Челябинскерчу, Москохарчу дарбан хӀусамашкахь Ӏуьллуш ву лазийна пхи стаг, шайлахь 11 бутт болу бер долуш. Челябинск кӀоштан губернаторе шаьш цхьанхьа дехьа дахар доьху оцу цӀа чуьра хӀусамах бевллачара. Урдунерчу паччахьца Ӏабдулла шолгӀачуьнца зӀене ваьллачу Кадыров Рамзана дехар дина цуьнга нохчийн диаспоран векална Башир Мухьаммадна оьшуш гӀо латтор. Инарлан ченехь лаьттинчу ИсмаӀил аш-Шишани Мухьаммад Баширна йиттина байначу беттан тӀаьххьарчу деношкахь буьйсанна Заркъехь цуьнан хӀусам чу иккхина вевзаш волчу зуламхочо. Бехке ву аьлла, шеконаш кхолладелла, шолгӀачу дийнахь лецира полицино зуламхо. Оьрсийчоьнан премьер-министро къобалдинчу программица а догӀуш, 149 миллион сом хьажор ду Нохчийчоьнан молханашна лерина. Оцу ахчанна медицинан молханаш а, кеп-кепарчу заьӀапхошна шайна лерина дарбане кхача а латтор бу. Оьрсийчоьнан телевизионехь дӀаяьхьначу «Голос» проектехь шолгӀа меттиг баьккхинчу Умаев Ӏамирханна нохчийн халкъан артист аьлла цӀе туьллуш, «Мерседес» машен елла совгӀатана Кадыровн цӀарахчу фондо. Республикехь эзарнашкахь бу къоьлла хьоьгуш нах, чубаха тховкӀело йоцуш, шайн цомгушчу берашна дарба дан ницкъ ца туьйсуш. Ишттачу хьелашкахь «Мерседесаш» дӀасаекъар догӀуш дац аьлла, шаьш реза ца хилар хаийтина махкахоша социал машанашкахь. И, наконец, просто скажу: Ахмат — сила, и всё. Букет! Иштта бу Маршо радион кху сохьта боццу хаамаш. ХӀорш, кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.